Because benifuna uqala ndibulise yena kuqala because bekuthiwe ngecawa sithoba kuye bekuthiwe siguqe ezinyaweni zakhe bekuthiwe yonke into esiyenzayo kule veki funeka ibe kanti usotheko wethu simphethe ngobubele benzawuthi ke xa ndimbulisayo ndithi makavuye yena babaliweyo phakathi kwaba bafazi because kaloku yena uyihambile le ndlela kodwa ke andizanga kuye apha ndize kwinkonzo yolutsha inkonzo ulutsha oluphansi kwakhe kodwa ke na njengoba bekusekutshiwo thina lutsha asiza nguzoyala umama ufounder kodwa thina lutsha size elutsheni namhlanje kwaye ukuzibe mnandi yonke lento sizawuyenza kuyanyanzeleka ukuba sinceda ndiyathanda ke ndiyabona uba nizawuhamba nam kakuhle because idress kanti ndizayithanda nengoma ndiyithanda nentshumayelo ndiyithanda ndanibulisa nani bobawo manje ndanibulisa mandiphinde ndinibulise bobawo sibulelwa ukuba nibe lapha siyafuna nizawukwamkelwa ngoku so that nikwazi uba nikhululeke emoyeni nikhululeke nasenyameni nikhulule neebhatini izixhobo kodwa ikhona umntu olungisiweyo ngumoya oyingcwele okuba anamkele namhlanje kodlemile namhlanje isaziso endinaso okokuqala kuthiwa isitulo so-president no-vice president nesigqeba sabo nazi izitulo zabo so ndizawucela into yokubana ukuba uyazazi uba unesihlalo esikuvice
secretary zonke izihlalo zethu esinazo sizawucela ukuba ninyukele ngasentla bethunani. Yes, God. Sizawucela ukuba ninyukele ngasentla. Hey. Because funeka siyibone kahle lento sifuna uyenza. Kuzaba mnandi umuntu engekho lapha ngengqondo nenhliziyo ingathi yesiteka ngoku. So that abe kule ndawo namhlanje. Because sizawukwenza ukuba kube mandi ngalo mzuzu mama founder. Ndihlelwe lilizwi kule nkonzo yabantu abatsha. Amen. Ilizwi eliphasi. Ivesi nezahluko sizafumana pha kugqwesa ngasemnyama. Kodwa ke elabali lika Amnoni noThamara ndihlelwe yiyo. Into enhluphayo pha kwelabali nguYonadabi. Amen. Umuntu owancatsha owayecebisa uAmnoni ukuba makayenzi into afuna uyenza eRobo kuThamara. Amen. Into enhleliyo pha is that thina abantu abatsha sinento yokuthi xa sikhethe ichomi sifune kanye ezizirongo ichomi. Kodwa namhlanje sizokuthi kuthi masenze decision nje zibhetele. Ndihamba netheme apha endihamba nayo. Ndihamba netheme apha endihamba nayo. Itheme ezenono ribbon wethu pha esizawusebenza phezu kwayo. Ndiyacinga uba naye bethunywe ngumoya engcwele kobe siza nale theme. Ithi itheme yethu ke namhlanje. Oku kwenzeleni ukundikhumbula. Kwenzeleni ukuthi bengafuna uyiqhaqha le theme but kwinto ethi mandiyiqhaqhe ngoku so that abashumeli bezokondlala ke ngoku bondlale phezu kwale theme so that siyazi ukuba yonke into esizawuyenza siyilungiselele le theme siyenzayo. Ithi oku kwenzeleni ukundikhumbula. Amen. Meaning ukuthi umama uMkhathali nebandla lakhe bakhunjuliwe nguThixo. Kule 20 years yonke beyihamba bakhunjuliwe nguThixo.
nam kakuhle bendisathi apha mama wethu othandwe nguThixo ngale mini namhlanje bendisathi baba ukhona kodwa ukhona ngoku ndiyavuya ukuba uphakathi kwethu nanjengokuba bekuthiwe funeka siguqe phambi kwakho ngecawa sizokwenza loo nto leyo namhlanje kodwa sigcile elutsheni kodwa singakulibelanga nawe mzali benzawuthi ke xa ndikubulisa ngoLuka ngu-1 besenditshilo apha ivesi ngu-28 esithi vuya wena ubabaliweyo usikelele wena phakathi kwabafazi amen ithi ivesi benza kubulisa ngayo mzali wami ngenhlonipho enkulu umzali siyazithoba phambi kwakho namhlanje sikubulisa ndibulisa nesigqeba sami esihleli phambi kwami ngegama likaYesu Kristu umfeli wethu amen ndiyanithanda bethunani ndiyanithanda bethunani ndiyabona uba indlu intle intle iyanconywa into xa intle ke bethunani ndinibulisa nonke ke ndinganicalucalulanga nonke ngokwezihlalo zenu eninazo enkonzweni yenu kodwa ndinesingqengqezo esinye mama founder esivela kupresident uLoni othe akazokwazi uba abe khona namhlanje ngenxa yento zesikolo kodwa befuna ngokwenhliziyo uthe ulapha kule ndawo kodwa befuna ukuba kule ndawo inhliziyo yakhe ibuhlungu la ndawo kuyo nangoku usanondifonini uyabuza uba senisiya nandi ndimfondini silapha ngoku silapha sizambona kodwa ngomgqibelo nalapho ndiyamxolisela naye kuloo ndawo ndiyanibulela mani lutsha lwasekhaya ngokuba xa kuthiwe sicela sibe bahle ndiyanibona uba nibahle nonke ndingazocalucalula oba kwathini kodwa ngeli xesha ke ningena siqala kanye le celebration kaloku i-anniversary mo si-celebration sicelebrate yonke le minyaka ibandla lisiwa livuka kungekho mnandi ayikho indawo yomnandi nditsho nasezifemelini zethu akho ndawo imnandi nditsho ngoku sowuthumele neekhazini zakho ubona uba hayi mani ikhona into engekho right nditsho nasezisikolweni zethu azitsho mina akho ndawo imnandi ukuthi thina xa uyesu wayequlutywa ngamatye aphikwa nangabantu abaziyo besingobani thina sibulele ukuba mama eli bandla likwazile ukufika kule minyaka umzali wethu phakathi kwethu eliqhuba sometimes elala ngeenyembezi because uthi xa usithi ebantwini uyilinda masiyeni ngapha ubona abantu ba bayarhuqa funeka wena ube ngathi wena ukhawuleza qala ukuze abantu babone babashukume siyambulela uThixo ngawe mzali nathi sifunda lukhulu kuwe because akukho lula kwixesha siphila kulo kuba ibe ngumuntu obhinqileyo ohambayo sikule nyanga ke yabantu ababhinqileyo sikule nyanga yabantu ababhinqileyo sicelebrate ibandla eliqhutywa ngumuntu obhinqileyo singemlibelanga utato leleyo asimlibelanga qha ke ngokuyanyanzela ukuba si-acknowledge nemisebenzi yakhe because wathi utata xa yelala washiya umzali emshiya noThixo because nakanye zange sive kusithiwa umzali wethu ugcwele kwelirhini zange nakanye into leyo asifundisayo nathi mantombazana sakhulayo into yokubana noba ungathi xa umhlambi ubonwe lelo sokushiwe kodwa uyakwazi ukuba uhlale kuThixo yes
budget up kamosi kwi-budget uyacinga ukubana leya into mandiyithenge ibe ninzi leya into noko nirhoxe kancinci kuyo ndizawucela ukuba sisebenzisana apha exesheni bethunani sibe ininzi into efuneke siyenze apha and andifuni sithi siphuma ngo-12 kanye ngo-10 andifuni side siphume ngelo xesha ndibulela nabanye abathe bangena siyiqhuba le nqwelo ngeli xesha ke ndizawucela usister Koliti aze phambi kwethu ngengoma yakhe nazi indwendwe zethu uzawusamkelela ke ezindwendwe for namhlanje sicela usister N Koliti amen. Lion of Judah, Lion of Judah, Lion of Judah. Ndibulisa komama Archbishop uyotsho komama ugosa ngasemnyango ndibulisa otata bangomgqibelo intombi zangolwesithathu omama bangolwesine ulutsha namhlanje ulisala nomthinjana osayikholela ivangeli kaKristu naye wonke umuntu olapha ngaphakathi kulo msitho ndithi ndiyabulisa egameni lenkosi Yesu Kristu uSethu amen. Xa ndinikwa elithuba ndisazifikela ndisakhokha umoya ndinje isithiwa mandizokwamkela abantu abalapha ngaphakathi kule ndawo ndifuna ukuthi wonke umuntu olapha wamkelekile phansi kwebandla le New Zion Mountain sonke ngoku apha wa green wa blue wa purple wanjani sonke sizibiza basiyinavy namhlanje singama New Zion ngoba into ekubalulekileyo sonke siphansi kweumbrella enguThixo noba unganqula isinqulo sakho kodwa siphansi kweumbrella enye enguThixo sekunga xa silapha kule ndawo singabambisana ngamoyana singabambisana nganhliziyo ngoba kakade kumelezekile oba sihlale siphefumlelane ngoba siphila into enye siyayiphila lento lapha kuthi ngaphakathi xa ndizanamkela ngamazwi amancinci ndonqena utyhila iBhayibhile ngoba kuyasecinjweni zabamde apha kwincwadi yendumiso ethi le yimini uThixo ayenzileyo vuyani ke ngoku nina New Mountain nigcobe imini yenu lena size apha kuni sizocelebrate nani sonke nani izinkokheli zethu siyabulela baxa nikhona kule ndawo sizawutsho ngoku noba besizawutakataka olubuhlobo kodwa sawutakataka sibe siqonda kanene asikwazi nento ezaphuma emlonyeni asikwazi uthetha sigabadele ngoba sigadwe nini siyabubulela nathi ubukho benu phakathi kwethu inkosi
abantu abavuyayo ke bayashukuma abaqumbi apha ebusweni into ovuyayo mos yo into ovuyayo mos and sibatsha ke thina ke so asikwazi uqumba apha ebusweni noko makubonakala into yokubana sikwinkonzo yabantu abatsha ndingamoshanga xesha ngoku ndizawucela bethu nani into yokubana ndicela umthandazo andizonyula mntu for le ndima yomthandazo ndizawucela umthandazo ngeli xesha xa sizawungena emazweni ethu because ngoku kuyanyanzeleka ukuba sicenga uthixo sibambelele kumqukumbelo wengubo yakhe bendithe apha xa bendithetha ndathi yi-anniversary le kuyanyanzeleka ukuba sicelebrate kuyanyanzeleka ukuba simbulele uthixo ngale minyaka sigqibayo ngoku naxa siphinde sithathisa from le minyaka sinayo ngoku ibe kanti uthixo akasilibelanga bendithe itheme ithi okukwenzeleni ukundikhumbula uthixo naye ke uzasikhumbula ke okuba siyafuna ukhunjulwa nguye uzasikhumbula uthixo ndizawucela ingoma ezukileyo bethu nazi Thixo wethu namandla sizawubeka ilizwi lakho Thixo wethu olungileyo emini moyo ingcwele besimamele ngezinye indlela
kodwa Thixo wethu kuzawubeka ilizwi lakho Thixo wethu namandla siguqule ke Thixo namandla wonke kumkanika kumkani ukwenzela uba Thixo simamele Thixo ngendlebe Thixo athi zomoya Thixo wethu namandla kumkanika kumkana kodwa Thixo sinokuyenza Thixo wethu namandla ungekho Thixo wethu lungeyo kumkanika kumkani selishunyayelwa Thixo ilizwi lakho Thixo wethu namandla umelo bankosi lenza umsebenzi walo Thixo wethu namandla kulilize Thixo kulishumayela Thixo lingawenzi moya ingcwele umsebenzi walo lenzeke Thixo lenza umsebenzi walo Thixo wethu namandla nabo abantu abatsha Thixo wethu sebezawuchukumisa izwi lakho Thixo wethu ngena Thixo wethu namandla kubo Thixo wethu namandla banganeli Thixo kukulithetha kodwa Thixo baliphile ilizwi lakho Thixo wethu namandla yehlela ngezansi simema wena njengoThixo ngoba moya ingcwele khona sinoyenza Nkosi ungekho Thixo wethu namandla nalibandla Thixo wethu lasenyusa yona moya ingcwele nakumama uArchbishop Thixo wethu kule nyanga mama Thixo wethu wazimisa njengedini Thixo wathi moya ingcwele ewe Nkosi ndakuhamba nawe Thixo kumkanika kumkani sikwethembile ke Thixo uthi kwalapha moya ingcwele ungabashiyanga Thixo wethu namandla qhubeka ke moya ingcwele senze intando yakho ngabo Thixo wethu namandla ujikeza intando Thixo umise yakho intando Thixo wethu yehlela ngezansi ke Thixo wethu sikuve Thixo qalibekwa Thixo ilizwi lakho lingabekwa Thixo sisesenyameni Thixo wethu kodwa moya ingcwele qalibekwa Thixo usiguqula iziqu Thixo wethu namandla ukwenzela uba Thixo liphile kuthi Thixo wethu lungeyo siyakucenga moya ingcwele awu moya ingcwele yehlela ngezansi Thixo siyabonga moya ingcwele fikelela ke Thixo nakumuntu Thixo zawubeka ilizwi Thixo wethu umnika amandla naye Thixo wethu lungeyo sikwethembile ke Thixo wethu namandla fikelela ke Thixo lapho singafikanga ngoYesu Kristu Mandi luvo Thank you.
ngiyaqesha sibheke elizweni lethu akufuneki xa sisiye elizweni sibe kanti sikwanyama because yonke le nto izabe ithethwa apha izawuba ngathi ithetha nathi so kuyanyanzeleka into yokubana sibe kanti sikwamoya ngeli xesha ke ndizama ukulungisa ubrother Steve okubana asibekele ilizwi leda namhlanje ndizamcela kubrother Steven aze ngaphambili azawusibekela ilizwi leda namhlanje hayi mzukulwana wami likwelinye yezenzo 27 sizaqala kulamqolo ku-23 kuba ngobu bubusuku bungakini ngokwam isithunywa sikaThixo siseceleni kwam sisithi musa ukoyika Pawulos umele kukuma phambi koKesare uyabona uThixo ukubabale ngabo bonke abasemkhumbini nawe ngoko ndithi yibani mqhelomnye niwonwabele madoda ndithi molweni bobawo ndinibulisa lihle igama onguYesu Kristu andizokunityhutsha ke bobawo andizozingena izihlalo zenu kodwa ndiyanibulisa nakuni bomama andizozingena izihlalo
ndicela uxolo ngalonto mhlawumbe ngenye imini sawungena ngokwesihlalo ndibulisa nawo wonke umuntu ongaphakathi emnqubeni kaThixo ngale injikalanga bobawo ilizwi lethu ke likwincwadi kaMprofeti uYeremiya 21 ngo-20 thina sizawuqala kulamqolo we-11 uyotsho ku-13 isihloko sendaba sithi ukudana komprofeti verse 11 ke uYehova unam njengegorha elingcancaselayo ngenxa yoko baya kukhubeka abandisukelayo abayi koyisa baya kudana kakhulu ngokuba bengenzanga ngokwengqondo ihlazo labo loba ngonaphakade aliyi kulityalwa wena ke Yehova wemikhosi olicikidayo ilungisa ozibonayo izintsu nenhliziyo mandiyibone impindezelo yakho kubo ngokuba ndikukhilela umbambano lwam vumani kuYehova dumiseni uYehova ngokuba ewuhlangule umphefumulo wehlembu esandleni sabenzi bobubi andizokwenza nto nje masibekiswe khange kuthiwa mandilibeke sendilishumayela nto nje bobawo ndonqena ibe ngathi ndibeka into endingayaziyo malibonga igama lenkosi uJesu akho ndawo wenza abambelela kuyo bobawo ukudana komprofeti ndazeka zonke ezinye ivesi bobawo eyona igqame kakhulu ke uYehova unam athi xa isihla baya kudana abandisukela ngoba kaloku uYehova unam akho nto ndizawuyenza ke uYehova unam ndiva ivesi endingasoyibizi uba yindam ethi kude kwalapha uThixo esasigcinile ke uYehova unathi awuzoyazi into yokoba uYehova nawe ungekadluli ezimbandezelweni awuzoyazi into yokoba uYehova nawe ungekangcisihleki awuzoyazi into yokoba uThixo nawe ungekajikelwa ngabantu abathembileyo
awuzoyazi into yoba uyehofu nawe bengekho abantu abanokuhlela endleleni. Steven. Inhle befondini. Abantu abazana noYesu okanye abaziwa nguYehova ngabantu abadlule ezibandlezelweni, ngabantu abadlule entweni, abantu abazana kunye noThixo. Yiloo nto nje umprofethi uYeremiya esithi bayakudana abazisukelayo ngoba esazi into yokuba uYehova unaye. Akho nto ndizayenza. Haleluya. Khona ndizayenza ngoba mhlambi nami ndihleli ndime apha kwindawo nje bakhona abanembahle babo, mhlambi nje bendime apha nje bakhona abantu Wena. endibabulalayo kodwa ekhusini. Ndike nathi ndithetha bobawo kule veki kupheleyo ndathi kungcono sibele esandleni sikaThixo kunoba sibele esandleni somuntu. Ndayingena lento ngencwadi ekupha kwincwadi Exodus 20 umqolo nje wonke omncinci othi umuntu ungabulali. Ndathi abantu xa becacisa le verse bathetha nge-physical death, kanti abantu abaninzi sibabulele emotional, kanti abantu abaninzi sibabulele spiritual. Kodwa eyona death esiyijongileyo is physical. Bayakudana ke abantu esukelayo. Malibonga igama lenkosi uJesu. Ndizawuhlala phansi elami ixesha liphelile ngoku. Makabonga uThixo. Dumiso 118 ngoba umfolo nje ulapha ezantsi. Bathi kulungile ukukholosa uThixo unokholosa umuntu. Makabonga uThixo. Ke uYehova unami. Ncwadi yeNumeri 14 umqolo lapha ezantsi. Othi umkile ke umthunzi wabo kubo. Athi musani ukoyika ngokuba uYehova unathi. Umuntu onoThixo akoyiki. Yes. Umuntu onoThixo akoyiki. Akoyiki umuntu onoThixo. Yiloo nto nje sibhaqa uDavid ngelixa wenqubisana kunye noGoliath. Bamnxibisa intsimbi, bamnika zonke izinto. Kodwa ndithanda umuntu onoThixo wazibeka phantsi uDavid wathi ndikhululeke. Uthi xa ejongene noGoliath uthi wena uza kum uphethe ikrele uphethe intshutsha kodwa umlandisa egameni likaThixo ngoba umuntu onoThixo akoyiki, akoyokiswa zizilingo zesihlabathi. Mama uFount. Amen. Kude kwalapha mzali. Thixo nathi. Thixo ngaso sikhanyela. Yiloo nto nje sithi ke uYehova unami. Makabonga uThixo. Ucacisa bhetele ubona nje uDavid lencwadi mama uBishop. Athi noba ndiyahamba phezu komfula othuzi lokufa athi andingoyi kakhulu ngoba yena unami. My God. uThixo bona nje uyaklenywa bona nje. Uyaklenywa nje. Mase kuklenya into zendiliso. Ngoba ndike ndava bona nje Uyaklenywa uThixo. uDagmo xa weyivuma ingoma ke yavunywa nguJudas Carol. Ngexesha uJudas eyiphindisela imali esihla kwenyuka kwisixeko seJerusalem. Ndimva esithi andincedekanga umsebenzi wezandla zam, athi ndibanjiwe yijoko yobukhoboka. Athi kobubo esubudlayo athi asukufonga nakonwaba. Athi komnceda ntoni nangoko umuntu ukuzisa into zesihlabathi usumphefumlo ulahlelwe emlilweni. Amen. Makabonga uThixo. Ke uYehova nami. Nyelenzi. Uyehova nami. Bekuthiwa mandibekiswe. Bekuthiwa mandibekiswe. Ezintweni zonke uYehova nathi. Yewethu sinoThixo thina ongasukuyo emntwini kodwa uyingumuntu osuka kuThixo.
makabonge uThixo. Xa senze umzekelo ngaloo nto. Umthi umile. Umthi akasusi isebe. Kodwa isebe elisuka kuThixo. Mhlambi ndihlela apha nje kanti kudala ndasuka kuThixo. Amen. Kodwa namhlanje ndizothi ngizomclaima namhlanje uThixo. Ndisithi unamwe ezintweni zonke unami. Masambeni ke manyuma mthe. Sisithi wethu uThixo nathi. Yes, Bhuti. Sisithi uThixo nathi. Yeah. Ngidla ngokuthi xa ndithethayo ke mama uFamto. Abantu abaninza xa bezeqe. Umsitho nje. Abazakuba bezovuyisana kunye nathi. Kodwa bese kuzojonga ba. Ayeke. Kodwa owethu Thixo. Yeke brother. Yo. Ndifuna uhighlighta loo ndawo. Ngoba owethu Thixo unathi. uThixo uba nathi. Sesikwenza ukuthi ukuthanda. Kodwa uThixo benathi. Simane uzibuza into yokuba siphumele kanjani. Kanti sihamba noThixo onathi. Amen. Sihamba noThixo onathi. Yiloo nto ke ixesha ndiyivula besithi kude kwalapha uThixo sesigcinile. Kumana ngokuthi kumana ngothiwa akazodlula apha. Kumana ngothiwa akazodlula. Kodwa wethu uThixo akavumi ngathi. Abanukuza bayisi. Benze njani? My God. Balibali into yokuba uThixo uba nathi. uThixo uyamgcina umuntu wakhe ngamaxesha onke. Noba izilingo sesingamsusa ngoba kodwa wethu uThixo akasincami uba nathi. Ndike namva nje uba wathi uba ukhona. Sayithethe sithi uThixo usithanda kuyilo sizathu sokuba makasithanda. Ndizotsho nami namhlanje. Ba umfundisi umkhathali. Yes, amen. Ndiphethe la answer yakho. Udla ngobuza ukuba xa ezinto zilapha kuwe zonke uphi wena. Ndiphethe bona nje namhlanje. Izana. No answer. Please. Kodwa nza ingena ngomzekelo. Uyayazi pha kwa KFC. Pha kwa KFC. Abantu abasebenza pha abayazi irecipe yokwenza la kingaki. Isizathu sinye bobaba. Isizathu sinye bobaba. I-management yakwa KFC yoyika into yokuba xa isaziwa le secret recipe abantu bazawuphumela ngaphandle bayokwenza kwabo KFC. Yiloo nto nje ne-management ingayazi yaziwa yi-CEO kuphela irecipe yokwenza uKFC. Ngoba xa efika uKFC bobawo ufika selelungisiwe. So nto nje ushela ngokupheka kuphela afakwe embizeni. Yiloo nto nje kukho umehluko between owakho uKendaki nowenzwe phaa kwa-KFC. Ngoba the secret recipe bawumfundisi xa nisiza kwi-answer yakho. Xa ubuza wena ba uphi wena xa zonke ezi zinto sikhona eyam isecret yaziwa kunye noThixo. Ngoba there's a secret recipe ephakathi kwam eyaziwa nguThixo. Ngoba yaqala yaziwa ngabanye abantu bazawuphumela ngaphandle bayoyenza. Makabonge uThixo. Yakuva nyelenzi. Amen. Ngeleli lami ixesha ngoku. Thatha mama. Sidlule zindweni. Sidlule zindweni.
kule budget yexesha lam. Amen. Ngicela umuntu ome ngaphambili simjonge exesheni. Ngoba ndithe ininzi into esizawuyenzeni bethunani kule ndawo. Andifuni intshumayelo siyivalele ngaphandle. Nezinye izinto funeka sizenzile nazo funeka singazivaleli ngaphandle. Ngoku ndiyacela bethunani. Ubrother Stephen ufikile apha. Wasibekela le ntonga namhlanje. Amen. Wakhomba pha kuYeremiya wathi ngu20, wathi verse mos ngu11. Amen. Wathi xa efunda ngohlobo wathi ke uYehova unam njengegoka elincancazelisayo ngenxa yoko baya kuqhubeka abandisukelayo abayikoyisa baya kudana kakhulu ngokuba bengenzanga ngengqiqo ihlazo labo lingunaphakade alinakulityalwa wahlanayo ke umntakwethu. Amen. Wahlanayo ke kodwa ke ndizawucela uxolo asizoshumayela sonke nam ndiyasuka kule ndawo ngoku because kukhona abangaphezulu kunam ekufuneke nam ndibathobele. Ndizawucela ke nabo xa befike befumene ichance yoma kule ndawo umntu athi 2 minutes acingelo semva kwakhe noba uzazisanga ukuba ungusuka kweyiphi indawo noba ungafika ungene nje emxholweni kulaa mxholo kabrother Steve uthi ke uYehova unam. Ngale nyanga yoomama ndicinga uRute ongomnye woomama abakwi-genealogy okanye i-bloodline kaYesu. Le nyanga yomama ndicinga uRute because ukwi-bloodline kaYesu. Xa sifunda pha kuMateyu siyalifumana igama likaRute pha. Akukho noMaria pha. Endithi xa ndijonga le nto kweli xesha siphila ngalo because kuziwa ne-genealogy kuziwa noYosefu apha uzofikelela kuYesu. Xa ufunda pha kula genealogy kaYesu ubona ii-prostitutes, ubona intoni but uYesu yena wakwazi ukuba athi xa ezalwa akabizwa ngezinto abantu babezizwe. Sibheke endaweni bethuna andifuni ubanika abantu abakhulu abaphambi kwam ibandla lenkonzo. Andizokwazi ukuyenza. uRute lo umzekelo wokubana uThixo wayenaye because uRute udlule ezintweni nangoku umamazala wakhe sesithi hambani kanti uRute wahlala ngenxa yesithembiso wayesenzile. Simbona apho umntu onoYehova simbona kuloo ndawo ofana noRute. uRute lo wayenyanisile endleleni wayegcina ikharektha yakhe because uyayazi okubana noba ngaye kweliphi na icala noba umazala wakhe akekho kodwa uhlale kuRute. Amen. Waye-onsethi ngenye indlela engaqondakaliyo because sinento yothi xa abazali bethu bengikho ebusweni bethu sifuna ukwenza ubusithi kanti masenze laa nto singayenziyo naxa abazali bekhona. Ndicinga uRute ngale nyanga yoomama mazi ndingazongena emazwini ithi le vesi kabrother Steve apha uthi ke uYehova unam akathi unani kanti unathi uthi unam nto leyo ethi umbone kuyo uYehova ukuba uYehova unaye. Siphila phakathi kwemeko ezinzima, siphila phakathi kweenyanga ezinobuhlungu nezingenabuhlungu because kaloku uYehova unathi. Sacela makuvayisi wam uSilatsha, sacela mabrother Silatsha into yokubana ulungiselela abantu bakhulu baphakathi kwethu. Wahlala wathula
Ngithela inkonzo. Amen. Ndibulisa upresident Malutsha. Ndibulise yonke icabinet yolutsha. Ngegama likaYesu. Ndicela isixolo ku-vice president. Lilimandi kakhulu ngoku ndiyaqonda into yoba ndifuna nje ufumana ipisana. Uthi uAsa xa egqibezela uthetha uthi uyehova unam uyehova ekhona nathi. Ndiyacinga into yoba uba besisebenzisa into ethi uyehova unathi ngesingekho lapha namhlanje. Into ebangela into yoba mana masibe lapha namhlanje it's because ubusebenzisa uyehova wakho ubawo esebenzisa uyehova wakhe. Ndiyacabangela into yoba ngaba loo nto le xa uba ubekushiya ukwazi ukuma noyehova wakho. Xa ndinibulisa lutsha lasekhaya akho nto ndizayenza emazweni ndizobulisa njengolutsha bawufanga. Xa kufikwa kulothe nendlu yakhe kuthiwa ilizwe abahlala kulo lizawutshabalaliswa. uyehova unam. Kufika isithunywa kubo sixelela into yoba ngabana lothe phuma nendlu yakho. Kuthiwa xana itshatyalaliswa igomoro kodwa ze ningabheki nihambe nibheke phambili. Apha ekuhambeni kwabo imani sitshinto umntu eqhelileyo ngasemva kodwa ilizwi belithe ze ningabheki uyehova unam. Apha ekuhambeni kwabo indlela mamufawuda umama abonakale ebheka. Yambangela into yoba ngabona loo nto makaseke ngoba uyehova unam. Ndiqinisekile bawufawuda into yoba ngabona ngexesha uyehova ethuma isithunywa phaa wayeyazi into yoba ngabona lo mama akabhilongi kule ndlela izawuhanjwa ngulo tata. Wasixelela uyehova into yoba ngabona azothi kuye shiya umkakho but uzambonisa into yoba ngabona umkakho akabhilongi kule ndlela ngokuba uyehova unam. Kuze ngelinye ixesha umqondi uyehova into yoba ngabona unawe funeka indlela luyihambayo uyihambe wedwa uzambona kakuhle uyehova. Umjongile uyehova ujonge into ezenza kuwe uyeke into ezenza kubi because ujonge into esekwayezenze kakubi uzawubhidakala. Nawe ulibona into yoba ngabana ndithanda zom uyehova ngendlela yam ndinothixo wam ndinothixo wethu. Uthi omnye udathe ngenye imini uthi uthixo wethu senzile inceba. Laa thixo wethu sikodinye ngasekhusha laa thixo sikuthandazayo ukholana wam ndimthanda xa ndipha esabhathi ube khona laa nqondo uba ndifuna la wethu nam. Ikhona ivesi phaa ethi impendulo mandiyibone impendulo yakho kubo xa uthixo ke ngoku sekuphendulela. Uyehova lunam xa sekuphendulela ke ngoku ubona le nto bukade uyicela kuthixo isenzeka. Xa ucela into kuthixo kuze ubone impendulo funeka ube consistent. Uba ufuna imoto ufuna imoto, ufuna indlu ufuna indlu, ungafuni imoto xa undibona thina ufuna indlu ube consistent. Uthi uba ubhishophu ngenye imini umlungu ushiye igele endlini yakhe uthi umlungu xa eshiyele egele ale ndibuya le nto ndizawufika uyibambile nizawuhamba nibheke phambili. Xana nihleli apha enkonzweni ningajonga into yoba ngaba ubani uhleli njani ubani uhleli njani. Hlala nendlela ikulungelayo wena because uzawubona ekhe isathanga ufuna ukwakha isathanga uyakwazi uphaka amaphakathi namadolo wena. Ima ngale ndlela ikulungelayo ngoYesu Kristu ngoSikhristu. Intanga yam ingumsimelelo
bonke uyoma kwigosa emnyango omama uArchbishop ngokunjalo uyoma kwigosa emnyango president abalapha vice babo chairperson organizer secretary onobhala secretary masibulise emveni kwemini nje ndithathe lithuba ndibulele kakhulu udade ondisikelayo andizukwenza nto mna kodwa ndibizelwa uba mandibize ogxabam kodwa kwam ndisekwa abaphezulu nam kunam qha yona nto ndoyikisayo yoba xa kume mna uasatsala idress kodwa ngoku abekumele bengatsalwa dress aphinde xa emapha ajamele mna kodwa nguye betsala idress kodwa ke uyehova unam lo mzuzu sincokola sicela uvayisa ababini njengomntu ke odla ngohlala edodaneni sithi xa ndihlala edodaneni ndiguqe ngejolo emane ebuza omnye ukho ngani wena emsithweni ovayisa abalapha kuthiwa mandithi kuni namhlanje uyehova unani akho nto inintsi esizeleyo kodwa yona nto isinikisa umdla woba uthixo ufuna senze ntoni okanye elibandla linika ntoni xa ipingena kulo 20 yalo kule ngoma ke sisayithabatha sicele ovayisa ababini ngoba kuthiwe kum nge-10 to 8 yathathwa funike ungena mna ndicela uba mna ndingenelwe ngoovayisi bam kwenzela uba bangene kule nto inikisa ithemba loba noba imeko yakhe ingathini namhlanje kodwa le ngxaki kuyo ngoku ngomso uyehova unawe noba namhlanje ungangathubelezi ulale ngenyembezi kodwa ngomso kuyasa uyehova unawe mntu angitsho lapha sizolinika loo nto into ethi noba namhlanje ungathathela ke ngozini kodwa ngomso yakufumeni kwelanga uzaba nani uyehova noba namhlanje ungangaphasi noba namhlanje ungalala ngomqa kodwa ngomso uyehova unawe nantsi kwelo yimi ngasemnyango ozamanama
ndithathe elithuba ndizibulisele ku-Archbishop uyoma kugosa ngasemnyango, ndibulise kumama u-Archbishop uyoma kumama ugosa ngasemnyango, ndibulise kwabantu abatsha endihamba nabendleleni. Andizongena elizwini, ilizwi ndisafunda kulo, kodwa ndityiwe sisazela uvayisi makaphakathi, ngoba kuthiwa masihlale esixhobile singamajoni are-ready for imfazwe. Phantsi kweli lizwi kule nyanga yoomama, eli lizwi lindicingisa umama wayenethombe legazi wathi wokubambelele kumqukumbelweni yengubo kaThixo wasindiseka. Eli lizwi liphinde lindicingise iintombi ezilishumi ezazilinde ukulixa lokufika komyeni, kodwa kwezi ntombi zilishumi xa sikule nyanga yoomama mna zayithatha ukuthi ngeyabantu abatsha. Ewe sisuka kuyo inkonzo yabantu abatsha, kodwa nale inyanga mayisivuselele singabantu abatsha, sivuselele ke kwizazela zethu, ngoba izinto thina sidibana nazo endleleni zogqitha izinto abazalwethu badlula kuzo. Ndicela mna kuthi thina bantu batsha sihlale sizingqondi, sihlale silungiselele ukufika komyeni, ngoba singalazi ixesha lokufika kwayo. Akho nto ndizawuyenza mna tata, thatha indawo yakho ndingekayiboni. Abantu bakoThixo all protocol observed. Yes. Okay. Jeremiah unyana kayelekia. Yes. Unyanisile kula mhlaba omncinci wase-Anatoti. Amen. Yeah. Ngawo ulutsha komama. Amen. Ncibane but bezotya ixesha uba bendinoyilanda le ncwadi. Yes. Kodwa bobawo nani bomama ndivumeleni ngetimu nje enye. Yes. Ethi bana vumela uphoxwa nguThixo. Yes. All right. Makabe nathi uThixo. Amen. Phansi nje esahla kwesikhupheni sincinci. Yes. Ethi ke uYehova unam njengegoqa. Man. Encancazelisa ngenxa yoko baya kukhubeka abandisikelelayo. Yes. Makabe nathi uThixo. Amen. Emveni kokubonakala umuntu okubana unothini, usemveni okubana umuntu aphoxwe nguThixo, makabe nathi uThixo. Ubugoqa bukaThixo kuze bubonakale emntwini, usemveni boba wokubana uphoxwe nguThixo, makabe nathi uThixo. Kwaye xa uphoxwa nguThixo nibani uyemka kuThixo, makabe nathi uThixo. Ngoba xa ungakaphoxwa nguThixo umntu umbona nathi asegida, bawunqebeya agide umntu angathi nguye yedwa abadlulayo abantu, ngoba le nto akakaphoxwa nguThixo. Asumayele bawugogo umntu makabe nathi uThixo ingathi nguye yedwa bambi izulu, ngoba akakaphoxwa nguThixo. Makabe nathi uThixo. Kanti ngalo lonke lexesha nomntu lowo ume ngomlenze oyi-1. Makabe nathi uThixo. Loo mntu ukholwe ngomlenze oyi-1 akakadibani noyinzi.
Nkosi. Vumela uphoqwa nguThixo. Abenathi uThixo. Ukholo. Abenathi uThixo. Uzobe ligoqa. Nasebandleni likaThixo. Uzongaqhubeki. Uphoqwa nguThixo. Alesithanda izulu silatha manje. Jerusalem ekhaya. Xa ndifike emini wathi ubaba umkhathali usigodole kulaa cawa ndaqonda into ethi nothi kumke namhlanje kulabona ngexesha kahle nanjengomntu ke ohambela abantu xa ndizayisa kopresident ndiziyalezelwa nje umzuzu oba kukho indoda esuka eRoots apha nanjengomntu ke ohambela abantu ngoba into abangela abantu iphendence loba xa ndingena nami eRoots ndizawucela ke ngopresident bam ndicela nje i-5 minutes uthi akazoshumayela uzawubulisa kanti enokuthiwe ngulafayisa unomona ndifuna nje naye ke akabulise kwenzela uba sibheke kopresident ngoba asinaxesha ngokristu sethu amen. Kokhele meli wami
kwasikema libe nathi nami ngaphakathi ngibulise kuba bakhoyo ngibulise komama bakhoyo ngibulise bazalwane ngibulise kodade ngibulise kulusha ngibulise umuntu okhoyo ngaphakathi ngibulise Nkosi libe nathi man ngibulisa ngithanda ukubulisa ngamazwi okuphaka incwadi Ndumiso 90 esihloko ndaba sithi uThixo kunaphakade uyinqaba yini xa iqala athi Nkosi wena ulikhaya ukuthi kusizukulwane ngesizukulwane igama leNkosi kema libe nathi lona ume phambi kwenu ke amahle Bhanisi ndisuka eEast London ndifunda phe Rhodes University ndibizwe ngusisilelethu wathi kumele size ava xa siphaka esikolweni bakhona nje simane udibana simane isikhonza igama leNkosi libe nathi yake ngiyafuna ubana abakhe ndize ndibe lapha nami Nkosi libe nathi emva kohambo olude nalo bathi ndathi namhlanje ngifuna ukubana ngaba ndibe lapha nami Nkosi isikelele so kuthiwa nje kuma ndizobulisa ndizothi ngolweni Nkosi libe nathi nami ndizobulisa anifuna ukuthatha into ezininzi Nkosi libe nathi kodwa ke ndimvile uba bengaphambili Nkosi libe nathi uthe mayethetha wathi Yehova unami Nkosi isikelele ndathi nawo makulandawo ndacinga ngenye imini Nkosi libe nathi kuthiwa ama-Israel asuka eYiputa Nkosi isikelele ithi ma besuka eYiputa wathi uThixo Moses khawuthethe nama-Israel asuka eYiputa ndawabeka phambi kolwandle olubomvu igama leNkosi libe nathi liza kule ndawo utata wamathetha ngayo athi uYehova unami igama leNkosi libe ithi incwadi yeBhayibhile ma ndiyikhumbula kakuhle Nkosi isikelele ithi athi ama-Israel akuhamba endleleni Nkosi libe nathi bafika phambi kolwandle olubomvu Nkosi libe nathi ithi incwadi yeBhayibhile inhliziyo kaFaro yalikhuni Nkosi isikelele ithi amaYiputa asondela Nkosi libe nathi ndiza kule ndawo ithi uYehova unami Nkosi libe nathi ithi incwadi yeBhayibhile mandiyifunda Nkosi libe nathi athi ama-Israel mayime phambi kolwandle olubomvu abona into yokubana ngaba wakwazi ukuwela Nkosi isikelele but athi okujika abona amaYiputa sondela Nkosi libe nathi kuthiwa Moses usisela nina kulo mhlaba ingaba amangcwaba bengekho na eYiputa mama Nkosi libe nathi asondele uMoses mayithetha phendule ngelamazwi afana nalanga Nkosi libe nathi athi uYehova uyakunilwela nina nakuthixwaka igama leNkosi malisikelele ndabona ukubana ngaba kule ndawo aba bantu badatha uThixo Nkosi libe nathi kodwa namhlanje ndikhumbuzwa ngubawo bekule ndawo uthi uYehova unami Nkosi isikelele kanti abayazazi into yokubana ngaba iba nguYehova othe hambani noma phambi kolwandle olubomvu Nkosi isikelele ngenye ixesha mamam uYehova ufaka kwingxaki abekwazi into yokubana ngaba ufaka kwingxaki uthi uba kule ndawo mayithetha uYehova unami yena nto ndibambileyo kule ndawo uthi umzalwane mayithetha kule ndawo wathi uyaziclaim wathi uYehova unami igama leNkosi malisikelele namhlanje kufuneka amalungisa njalo athi uYehova unami igama leNkosi libe nathi uYobhi ungichaza umeko uThixo ambeke kuyo wathi kule meko ndikuyo namhlanje ndiyazi into yokubana ngaba uYehova unami uYobhi walahlekelwa zinto zonke wafunyanwa zinto zonke but wami uYobhi wathi uYehova unami funeka abantu abanjalo namhlanje bathina kweyiphi imeko ndikuyo uYehova unami uYeremia ndiyamthanda uthandaza kuThixo uthi undiphendulele kuba abo bantu Nkosi libe nathi eyona nto ifuneka namhlanje ngabantu ababonana kweyiphi imeko ndikuyo athi Thixo wena uzundiphendulela ngokwakho igama leNkosi libe nathi eyona nto ndikhuthazileyo kule ndawo ndikhuthazayo ngalamazwi abekiweyo athi uYehova unami Nkosi libe nathi namhlanje ndifuna ukuthi mandiphuma ngalamnyango nakweyiphi imeko ndizawudibana nayo phaa kule ndawo Nkosi libe nathi ndiyazi into yokubana ngaba uYehova unami Nkosi isikelele entweni zonke Nkosi isikelele uPetros xa kuthiwa makahambe phezu kolwandle Nkosi libe nathi wanyathela unyawo lalunye walibala into yokubana ngaba uYehova naye Nkosi libe nathi ekulibaleni kwakhe
mayingena emanzini inkosi esuka mayisikelele kanti eyona nto enzekileyo kushifta ingqondo mayibali into yokubana ngaba uyehova uzawutshona emanzini nawe uzawutshona emanzini nawe ekuliboneni kwakho into yokuba uyehova nawe inkosi esuka mayisikelele namhlanje ndizovusa Petros inkosi esuka mayibeleka sithi masivusa ukholo lethu uyazi into yokubana ngaba uyehova nawe inkosi esuka mayisikelele ndizovusa Petros namhlanje ndizothi kula yehova umthawuthayo uyazi into yokubana ngaba uyehova nawe uzawutshona emanzini igama lenkosi malisikelele nam ndawava mazobe kule ndawo ndifike ukhala ngexesha andifuna ukuthi andichithile mina phakathi Sothandweni